En tu vida existe consciente e inconsciente. El consciente es el que me está escuchando, está viendo de los colores. El inconsciente está guardando. Tu inconsciente está guardando lo que estoy diciendo. Y a veces, ¿qué es lo que más se guarda en el inconsciente? Lo que más te impacta. ¿Sí? Vas a una fiesta, vas a un evento y te quedas solamente con ciertos eventos, ciertos momentos son los que sí los guardaste en tu memoria, y va a haber muchos momentos que no van a quedar guardados o van a quedar guardados tan escondidos que ocupa haber un detonante para que salgan a la luz. Pero de que está la información en el inconsciente, ahí está. Es como una computadora, nuestra mente. ¿Qué quieres que haga la computadora? ¿Quieres escribir en Windows? Si no tiene Windows, si no está programada la computadora con Windows, no vas a poder trabajar en Windows. ¿Sí? Oye, es que yo quiero un Excel. Si no tienes el Excel en la computadora, no vas a poder trabajar en Excel. Entonces ocupas programarla. Entonces vamos a hablar en ese sentido. En el caso de la apnea del sueño, en el caso de cuando tú roncas, lo que tienes que hacer también es reprogramar a tu cerebro. Porque hay un miedo a la muerte, hay un miedo a una respiración, hay un miedo a la asfixia, que ya existió antes. Tuvo que haber existido un evento anterior que implantó y te está determinando que tienes el miedo a la muerte, que tienes miedo a la asfixia, porque le sucedió a un familiar, pero también vamos a ir en el árbol genealógico. Ahora sí que los errores que haya cometido mi abuelo, de repente voy a tener que sufrirlos yo. Pero yo tengo la responsabilidad, no la culpa, yo tengo la responsabilidad de solucionarlo. ¿Sí? Y vamos a programar. Creo que me estoy yendo muy largo. Vamos a programar ese inconsciente y es de acuerdo con la ley de atracción también. Esto ya vamos a utilizar un poquito de metafísica, pero es algo muy, muy práctico. ¿Qué es lo que quieres que haga tu cerebro? Entonces lo tienes que programar con eso, con lo que sí quieres. ¿Cómo puedo programar mi cerebro? ¿Sí? Cuando yo repito ciertas palabras, lo repito durante 21 días, cierta afirmación, 21 días, y se va a implantar en mi cerebro esa repetición. Un ejemplo, si yo digo, no tengo dinero, no tengo dinero, no tengo dinero, no tengo dinero, ¿qué va a decir mi inconsciente? No tienes dinero. Y voy a hacer todo lo posible para no tener dinero. ¿Sí? Toco madera, cancelado. Es una forma de decirle a mi inconsciente. No te quedes con esas palabras. Ocupas utilizar palabras que no sean negativas. Dice, no quiero pensar en un elefante rosa. ¿Sí? A ver, ahorita yo dije, no quiero pensar en un elefante rosa. ¿Quién de ustedes pensó en un elefante rosa? Todo el mundo se imaginaron un elefante rosa. ¿Por qué? Porque mi inconsciente no utiliza la palabra no. ¿Sí? La palabra no la lee. Nomás dice elefante rosa, y me imagino un elefante rosa. Así de poderoso es nuestro cuerpo, entonces, nuestro cerebro. Entonces tenemos que hablar siempre con palabras positivas, evitar las palabras negativas. Siempre palabras positivas, siempre palabras afirmativas, y empezar a darlo por hecho. Si nos vamos tantito a la Biblia, a la formación cristiana que tenemos, dice el Maestro Jesús, todo lo que quieras pídeselo a mi Padre en mi nombre y dalo por hecho. ¿Sí? Pides y lo das por hecho. ¿Sí? Yo no sé, Padre, qué vais a hacer, pero esto ya lo pedí, ya lo afirmé, ya lo decreté y va a suceder en armonía con todo el mundo y de manera perfecta. Dalo por hecho. Y puedes hacer un pequeño ejemplo mayor donde tú puedas visualizar. Cierras tus ojos y te imaginas que estás haciendo eso que estás afirmando y le pones sentimientos. Entonces empiezas a sentir que estás viviendo eso y sientes como que está pasando. Entonces ya cuando estamos hablando
de un problema de la apnea, vamos a dejar de roncar de una forma consciente, ¿sí? Porque vamos a programar nuestro cerebro de una forma consciente, ¿sí? Si el problema de la respiración es de que dejo de respirar, ¿cómo podría afirmar? Yo voy a decir, mi respiración es perfecta, entra y sale el líquido, el aire vital para mi vida de una forma perfecta, ¿sí? Respiro de una forma perfecta. Cuando me voy a dormir, tengo un sueño perfecto, con respiración perfecta y un descanso perfecto, y cuando despierto estoy de forma perfecta, ¿sí? Entonces, ya ves, estoy juntando varias afirmaciones que estoy poniendo todo de forma perfecta. ¿Cómo quiero mi vida? Es un menú a la carta. Quiero dormir perfecto, dile a tu inconsciente que vas a dormir de forma perfecta, ¿sí? Cada vez mejoro cada vez mejora mi sistema de respiración. Día con día mejora mi sistema de respiración. Estoy mejorando en mis pulmones. Mis pulmones están mejorando. Todas esas afirmaciones las puedes hacer. Me siento feliz con la forma como respiro. Me siento contento porque tengo una respiración perfecta. Me siento realizado por mi respiración perfecta. Son todas estas afirmaciones. Muchas me las estoy inventando ahorita. Afirmaciones que están diciendo qué es lo que quieres. ¿Quieres no roncar? Entonces no vas a decir, me siento feliz porque no estoy roncando. No. Me siento feliz porque mi sueño es perfecto. Me siento feliz porque mi respiración durante mi sueño es perfecta. Me siento feliz porque amo la vida. Amo la vida y fluyo con ella. Aquí ya empezamos a meter palabras. ¿Para qué sirve la respiración? Sirve para meter el ki a nuestro cuerpo. La respiración, metemos no solamente oxígeno, metemos el ki, el chi, el prana, soplo divino, alja, todo eso como le llamamos a esta energía divina, a esta energía vital. Entonces respiro amor. Me siento perfecto. Me siento perfecto porque respiro energía vital durante la noche. Entonces estamos afirmando, ¿no? Pero también puedes incluir, me perdono, me siento feliz porque perdono día con día lo que me está sucediendo. Me siento seguro. ¿Sí ven? Todas estas afirmaciones antes de dormir, durante el día, cuando lo estás diciendo, si estás repitiendo, es que yo tengo un problema de que ronco mucho, y al rato, tengo un problema. Mi forma de dormir cada vez es mejor. Cuando duermo descanso adecuadamente. Si empiezas a afirmar, empiezas mintiendo y empieza tu inconsciente haciéndolo realidad, ¿sí? Esta es una forma como la metafísica, como utilizando las leyes de la naturaleza. Una de las leyes es la ley de atracción. Utilizando estas leyes afectas o puedes influir en tu área mental, en tu inconsciente, y puedes cambiar esto. Esto no te lo habían dicho. Esto no lo habían comentado. En los cursos de metafísica te lo dicen muy, muy superficialmente. Créanme que yo hice una investigación pensando, dije, ¿dónde dicen esto? Porque en un curso yo lo aprendí, pero ¿quién más lo dice? ¿Qué más argumentos puedo tener? No hay mucha información al respecto. Pero esta ley de atracción tú la puedes encauzar al lugar donde tú quieras. Lo puedes utilizar para la ansiedad, para el perdón, para la amargura, para todas esas cosas. Vas utilizando esta forma. El secreto está en utilizar las palabras perfectas, afirmativas y positivas.
Reciban 1000 y un bendiciones.